Сынтәа 22-тәны имҩаԥысуаз арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа реиԥш Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рыҟнытә аспортсменцәа қәыԥшцәа. Урҭ ахыԥхьаӡараҿ иҟан Чачынтәыла, Нхыҵ Уаԥстәыла, Ҟабарда, Адыгеиа рахьтә иааз. Иазгәаҭатәуп атурнир ҳаибашьра ашьҭахь Аԥсны раԥхьаӡа еиҿкааз еицлабраны ишыҟоу. Уи амҩаԥгара хацзыркыз еицырдыруа азыҟаҵаҩ Аԥсни Урыстәылеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны изныкымкәа зааӡамҭацәа иааихьоу Ӡука Маҳмеҭ-иԥа Бениа иоуп. Ари атурнир иалахәқәаз рацәаӡоуп. Денис Царгәыш, егьырҭ аҿар ирацәаӡам. 20 кило инаркны 130 кило рҟынӡа ақәԥара имҩаԥысуеит. Аха иахьа анҭ ахәыҷқәа роуп макьана иқәԥо, уаҵәы анҭ азыҭқәа иқәԥоит. Даара ибзиақәа ахәыҷқәоуп, уи ахәаратәы. Иазгәаҭатәуп атурнир раԥхьатәи амш аҽны ишеицлабуаз иаҳа зықәреи зыкапани имаҷыз аҿар. Араҟа қәҿиарала иқәгылеит зыкапантә категориақәа рыҟны иаиааиз Аԥснытәи аспортсменцәа Абаз Кфеҭаглы, Осман Зыхәба, Донат Партанаӡе, Артур Кешишиан, Леонард Агрба, Мураҭ Ԥкьын, Сармаҭ Цыгәба, Иснаҭ Арӡынба. Аԥсны аиқәԥара афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Леонид Боџьгәа игәаанагарала, абарҭ зыӡбахә ҳҳәаз аспортсменцәа ԥхьаҟа перспектива бзиа рымоуп жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны қәҿиара бзиақәа раарԥшраз. Атурнир даараӡа иӷәӷәоуп, абра есымша иқәгыло ҳашьцәа Нхыҵатәи иаауо акоманда ӷәӷәақәа ааргоит есымша, иҳацны аицлабра ӷәӷәа ирымоуп ахәыҷқәа рыла. Насгьы исҳәарц исҭаху убриоуп, абыржәы октиабр 15, 17 аҽны Муса Егзеков итурнир усҟангьы даараӡа аҽарҭбааны имҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳәарада, ҩымш ицоз аицлабрақәа рҟны иаиааиз рхыԥхьаӡараҿ иҟан асасцәагьы. Урҭ рахьтә зегьы иреиӷьны иқәгылеит акапантә категориақәа хәба-хәба рҟны актәи аҭыԥқәа аанызкылаз Уаԥстәылеи Чачынтәылеи рспортсменцәа. Аԥхьахә ҭыԥқәа маҷымкәа иааныркылеит Адыгеиа ахаҭарнакцәагьы. Урҭ, шамахамзар, есышықәса ари атурнир рхы аладырхәуеит. Ваши дети абхазские маленькие в основном, отличаются техникой, силой, волей. Нам вот сегодня мы смотрели с директором спортивной школы Тахтамукайского района Республики Адыгея, удивились, какие приёмы, техника какая у них делается, как взрослые мужчины борются. 20 килограмм, 22, 24. Так, вот. Сейчас и наш тоже будет бороться, вот 26 килограмм, ждём. 16, 17, 18 октября намечается турнир, мы обязательно приедем. Ари атурнир анцоз еилкаахеит иааиуа ашықәсазы Иапониа иҟало аолимпиада дшалахәхо Аԥснытәи аиқәԥара ашкол ааӡамҭа Быџьгәыр Хәытаба. Уи Ҟазахстан ицоз адунеи ачемпионат аҟны иааирԥшыз алҵшәа алшара инаҭеит олимпиадахь ацаразы алицензиа аиура. Уи Шьамтәыла ахьӡала дықәгылоит. Ари ахҭыс идаҳныҳәалеит аспортсмен иаб, Европа ачемпион Рашь Хәытаба. Ари атурнир ацхыраара даараӡа иарҭоит ари ҳраион аиҳабыра, ацхыраара аҳәынҭқарраҿынтә иаауеит. Абри иҵегьы еиҵыхны, иҵегьы ирԥшӡаны абри аҟаҵара ҳгәы иҭоуп, ус егьыҟалоит иара. Дзықәгылаз иус нигӡеит уҳәар ҟалоит иахьа олимпиадахь ацаразы апутиовка имоуп. Лицензиа имоуп. Егьыс уажәы дықәԥараны дауп, полуфинал аҿы диааир. Уи асас дакәӡам, уи Аԥсны ажәлар рзыҳәа, ҳахәыҷқәа ҳҿар рзыҳәа абри ҿырԥшыгас дроуеит, убри ауп. Агәрагара ыҟоуп Гәдоуҭа иқәгылоз ахәыҷқәа рахьтә ишыҟало адунеи ачемпионатқәеи олимпиадақәеи рҟны ақәгылара зылшара зауа аспортсменцәа ахатәрақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.